kina na Botiboti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua. Na talanoa sa na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. Gauna tu ga ni nodaru veimaliwai, gauna tu ga ni nodaru veidredrevaki. Vakaile tu ga ni vakaiwali tu ga ni vakanananu ena vuku ni vakasama bibi mai vale ni cakacaka se na vuku ni veika vakavuvale. Botiboti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua. Ia au kola vakarautaki me daru veidredrevaki tu ga kina. Vakabula tale vei kemuni kece na wekada kau ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Vei Meli Nacalevu, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vei kemudou kece sara na matailawalawa, kemudou sema voli mai ena bogi vinaka nikua. Nemani Raisema Pulu, o, bula vinaka Tovata. Na vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Matala kina vei Sera Nawaqa. Bula vinaka Sera Nawaqa, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi. Na vakabula tiko ni Central Coast. Vei Matamomo Vasa, o Nei Selina, kei ratou na gone Francis, vakakina o La, o Ju, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Matala kina vei Momo Solo kei Nei Megan, kei ratou kece na gone, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Na vakabula tale ga vei kemudou kece sara. Matavuvale ni Momo Joni kei Nei Soko, na vakalevu na sema tiko mai. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati ena bogi vinaka edaidai. Na Botiboti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua, nanuma ena macawa tale qoka. Drua kei na matatimi ni Brumbies, o rau na sota tiko mai Australia. Ni qai namaka tu na kena oya ena vuku ni noda tokona tiko na noda matatimi ni Fijian Drua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na wekada o ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. So beka ra soso yaqona tiko ena time qo. So beka se ra se plan tiko ga se na tekivu mai vei, vanua cava na lai vakayacori kina na soso yaqona. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. E kamica, qai kati. Ia sa dina sara na sala ni kakaburaki ena Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kati. Ena wase ni gauna vakarautaki na Botiboti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua. Na talanoa sa na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. Amu sa dege. Au nomuni itokani Samu Digitaki, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Kidavaki kemuni kece tale tiko ga yani ena aua koula vakarautaki na Botiboti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua. Na talanoa sa na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na wekada o ni sema voli mai ena bogi vinaka nikua. Na vakabula tu yani vei kemuni kece na wekada mai vanua tani. Vakatale kina vei kemuni kece sara na dau vata voli mai na yasana 14 na noda vanua. Na vakabula tale tiko ga vei kemuni kece sara na sarasara live tu mai ena bogi vinaka nikua. Vei Meli Nacalevu, dou bula vinaka. Vakatale kina vei Nemani Raisema Pulu, bula vinaka Tovata. Nei Sera Nawaqa, bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vakatale kina vei kemudou kece sara na sema tu mai Central Coast mai Australia. Na vakabula tu yani vei Momo Vasa, o Nei Selina, o ratou kece na gone, o Francis, o Ju, vakakina o La. Na vakabula tiko ga yani vei Momo Solo kei Nei Megan, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakatale kina vei Momo Joni kei Nei Soko, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vei Emosi Baraki, bula vinaka Emosi Baraki. Dou bula vinaka, vakatale kina vei Tinai Suliasi, malo bula. Bulex Junior Cavailagi, cola vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vakatale kina vei kemuni kece sara na sema voli mai vale ena veivanua kece sara ni qaravi itavi, vei kemuni kece sara na drevu ni veitaulili kau ni vakatudaliga tiko mai ena bogi vinaka nikua. Na wase ni gauna vakarautaki na Botiboti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua. Tulevi Radudu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati. Vakatale kina vei kemudou kece sara na sema tiko mai Ramatou Road mai Narere, Navasai. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kani na nodaru italanoa me sa na boti mada vei kedaru. Au sa na sega ni tauri kedaru vakabalavu. Ko na loma ni dua na koronivuli ga mai, loma ni dua na koronivuli ga mai Nacolo kei Naitasiri. Sa balavu tiko na qo ira na kindergarten. A vakabula tu yani vei kemuni kece sara na luveda kau ni sema tale tiko ga mai ena bogi vinaka nikua. Qo dua na loma ni koronivuli e Nacolo kei Naitasiri. Qo dua na italanoa me baleta ga dua na kindergarten school. Da kila vinaka o ira na kindergarten ya na itekitekivu sara ga ni kena kabati cake na nomu sa tekivu vuli. Kindergarten school qo ira na so na gonevuli, gonevuli qaseqase sara ira na gonevuli ena loma ni koronivuli qo. Sa kena yakavi sa tataunaka sara o qasenivuli vei iratou na nona gonevuli, vei ira na gonevuli. Gonevuli, vei kemuni kece sara na gone, gole i vale, Kerekere lai kaya vei Ta kei Na me vukei iko na nomu homework, e? Au sa na solia vei iko na nomu homework, iko lako i vale kerei Ta kei Na me na vukei iko na nomu homework, e? Sega ni bera ira na gone, ira na gonevuli. Donu saka, yes sir. Ra gole sara ni vale na gone. Na gone ra gole ni kini vale. E me vaka ni da se kindergarten school tu, e. Era yaco ga ni biu ga na beki, sa ra gole sara lai qito. Gole cavi tu na homework. Siga tarava sa namaki ira toka o qasenivuli me na lai taroga vei ira na nodra homework, e, se sa caka mai se sega. Kena siga, mataka lailai ni siga tarava sa duri toka mai o qasenivuli i cake. Ia vei kemuni na gone, au kila ni au solia vei kemuni dua na nomuni homework. Mo ni a lai cakava mai vale, au tukuna vei iko me vukei iko o Ta vata kei Na. A sega ni bera sara ira na gone. Io saka. Keitou sa lako saka i vale, sa lako mai na sau ni taro, vuka mai ke, sa dua qo, sa dua qo. Kila ga ni da vavulica tu na kindergarten school, e. Sa mani kerekere sara o qasenivuli. Okay. Laveta mada na ligamu kevaka iko cakava na nomu homework. O ira kece na gone ko era sega tu ni ra cakava na nodra homework, totolo na ligadra i cake. Sir, sir, sir. Noqu homework sa caka oti tu. A lako sara na qasenivuli. Okay, biuta mai tuba na nomu vola meu raica. Gole sara na qasenivuli. Sa raica koya na ivola, sa mani vawilika. U, vinaka vakalevu Jone. O, Mere, isa, sa mosi sara ga na uluqu niu raica na nomu homework. O, Samisoni, iko bau tarogi Ta tu kei Na na nomu homework se sega? A lakolako tiko cawiri, sa lai soqona taucoko na nodra homework na gone. A mani sega ni ka bera sara o qasenivuli vei ira. Okay, vei kemuni na gone, nikua dua na nodatou lesoni vou. Eda na vulica tiko kina na noda A, E, I, O, U. Vei kemuni kece na gonevuli, na vulici tiko nikua na noda A, E, I, O, U, e. Niu sa tukuna ga ni A, iko vakamurimuri au mai. Sa rogoca ra gone. Sega ni bera ira na gonevuli. Sa donu saka. A tekivu sara o qasenivuli. A. E, ira na gonevuli. E. I. O. U, sa lako tiko na veivakavulici. Sa mani vakalailai sara ga, veimama na 12 sa taqiri, a qiri na lali. Sa kaya sara o qasenivuli, o, vei kemuni na gone, me vaka sa lala tale tu na kete qasenivuli. Sa ni kila vinaka sara tu ga na lali ni cava sa qiri, a. Sa veimama tiko vei kedatou na 12. Sa gauna ni cava qo? A sega ni bera sara ira na gone. Gauna ni vakasigalevu saka. Okay. Ni sa vakasigalevu oti ga, a cava dou caka ni oti na vakasigalevu? Na moce saka. Sega ni bera mai so na qito. Sega, sega ni dou caka na qito. Oti na vakasigalevu, 1 na kaloko iko mo sa na moce. Davo ga na vanua o dabe tiko kina. Nomuni moce, dou vica na balavu, kena balavu? Sega ni bera mai ira na gone. Dua saka ga na aua. Vinaka. Vei au na qai lesu mai na vakasigalevu, mo qai yaco mai loma ni koro ni classroom, mo sa moce tu. Sa rogoca ra gone. Sega ni bera ira na gone. Sa donu saka. A gole sara o qasenivuli sa lai vakasigalevu. Ira na gone qai raica ga ni sa voleka na 1. Sa ra veitalanoa sara, ei, tukuna o sir me 1 ga na kaloko me da moce. Sa oti qo na vakasigalevu. Sega ni bera ira na ka tai ka loma ni kalasi qo, ira na loma ni kalasi qo. Ira na tagane. Sega, o sir sega ni raici kedatou tu, o koya vakasigalevu tu. Tou qito, tou qito. A rabo sara ko na qito makawa ya. Ko na sa Mario, sa lako sara. Sa lako na veitaviliga, na veividi. Sa lai oti na 1, qai dua vei iratou na gone qaseqase dabe tiko loma ni kalasi ya, qai saidi katubaleka. Ko na rai ga ni voqo katubaleka, sa raici qasenivuli, sa vakamasiketi. Siro sobutu mai na kavakava. A kidava sara ko, qasenivuli qo sa me check-taki sara qo keimami. Keimami se moce se sega. Vakalailai sara ga sa ra plan. Wai, wai, da moce, da moce, qasenivuli sa lako mai qo. A ra dui lasutaki moce kece ira na lala gone qo. Qasenivuli dola ga na katuba, curu mai loma ni kalasi. Isa, sa qai so dina na gone vinaka ra vakarorogo. Era muria na ivakasala. 1 ga na kaloko. E sa ra moce, isa na luvequ. Ira noqu gone vuli vinaka dina. A vakaraica tu o qasenivuli, nodra raici ira tu o qasenivuli. Raica tu na buno ni yadredra kei na yagodra, kila vinaka sara tu o qasenivuli ni ra qito vinaka sara tu ga. A vaqo o qasenivuli, sa qai so na gone dau, gone vinaka dau vakarorogo. Qai vinaka tu o qasenivuli me vakatovolei ira, a sega ni ka bera yani o qasenivuli. Ia gone vuli, laveta mada na ligamu ke o moce tiko. Qai sega ni rai na qasenivuli ni ra qai laveta na ligadra o ira na moce toqo. Sobo, tobo tale nomu moce, man. Vakatovolei ira tale na qasenivuli, e gone vuli, laveta mada na ligamu ke o moce tiko. E kidacala o qasenivuli ni sa ra lave kece na ligadra. Sere qo me vata tiko ni vei kemuni kece sara na wekada, o ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. E vinaka vakalevu vei kemuni kania na nodaru Botiboti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua. O ni taleitaka na nodaru italanoa lasa ena bogi vinaka nikua. Sa tarogi o qasenivuli vei ira. Ni sa rai o qasenivuli, raici ira ni ra bunobuno vinaka tu na yadredra. Lako vata kei na yagodra, kila mai sa o qasenivuli, ira qo a qito tu. Tovolei ira o qasenivuli. I gone vuli, laveliga mada ke a moce tiko, qai rai o qasenivuli ni ra laveta kece na ligadra, era kabulu kece tu. Au ni vinaka tani vei kemuni kece na wekada. Au ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vei Sepe Sakula, na Nemani Rai Sema Pulu, dou bula vinaka na Vitalai Uraia, na vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Eliki Naqau, dou bula vinaka, sere me qai voti ga vei iratou na Walui. Wivoi tiko ga qo kei Burebasaga House. A vakanuinui vinaka tani kina ena bogi vinaka nikua. Magi Lasikaba, dou bula vinaka, Arnedra, kalougata tiko na wase ni veiqaravi qo. A vakanuinui vinaka tani ena bogi vinaka nikua. Mati Mataiciwa. Sere me qai voti ga vei neitou sub junior sprint, o Sera Nasilivata mai MGM. Sa vakanuinui vinaka tani Junior FJ, sere me qai voti ga vei keitou kece mai Macuata. Vakanuinui vinaka tani kina ena bogi vinaka nikua. Sepe Sakula. Me qai voti ga vei Nemani Rai Sema Pulu, dou bula vinaka. Vata kina vei Sake N Naca. Junior FJ, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. J Kelly Esther, bula re. Meliki Sigaimate, bula sia. Vata kina vei Vulex Junior Cavuilagi, qo ga mai Nakulaini House, Bale na Belo, Nadroga, Kimsi, o Mereula, Susana, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tani ena bogi vinaka nikua. Na Botiboti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua, na talanoa lasa, na veiwali, na veisamai kei na veidredrevaki. Amu sa dega, nomuni itokani Samu Digitaki, vakanuinui vinaka tani ena bogi vinaka nikua. Vata kina vei kemuni na luveda, na kena tekivutaki tiko na Fiji Finals Coca-Cola Games ena siga ni mataka, vakanuinui vinaka tani vei ira kece na luveda ka ra na vakaitavi tiko ena siga ni mataka. Me yacova tale na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni kalougata.